Guys, jadi aku belum tidur, nggak bisa tidur. Jadi makan. Forse è troppo. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Barang gawean belum direview. Fuck. Ini namanya si Top Bobby, Nggak pakai nasi. si kampung. Raja belum bangun tadi. Bobby kasih Bi, si Tom Bi dikit-dikit. Nah, ganti-gantian. Ayam gimana enggak ini Kurang tuh. emak. Mukanya. Ciko. Rembes amat lu, Bun. Cicil madek. Malang City Producer Club Remix. Guys, jadi aku mau bikin konten FF yang bagi-bagi UC kayak kemarin itu loh. Yang menang nanti dia yang boya nanti dia dapat UC dapat diamond gitu. Nah, cuman aku bingung, aku pengen jadi caster gitu loh, kayak casternya itu. Cuman aku nggak paham caranya. Ada yang mau nggak? Nanti kalau bisa kalian chat aku ya di DM atau enggak komen di atas ini. Kalau kalian bisa bikin custom room, nanti bantuin aku jadinya jadi caster, nanti kalian yang main, nanti yang boya dapat diamond gitu. Oh enggak? Ayo yuk. Oke, jadi aku baru aja ngegacha itu mini vaccine mini aku. Ntar lagi aku upload di YouTube aku Chanirin Gaming. Guys, jadi Bang Malik dia lagi masak. Dan itu bener-bener apa? Bersin mulut saya. Dia lagi masak. Padahal itu dia udah pakai ituan ya. Mandi sana. Aku belum mandi dari itu tau. Untuk kemarin ya aku mandi. Guys, jadi aku tuh mau bikin yang konten yang itu yang tadi FF. Cuman aku kan nggak tahu cara custom room. Nah nanti aku mau itu. Tapi ini aku masih download dulu. Aku mau coba-coba. Tapi aku masih ngedownload ini lama banget. Mungkin kayak agaknya maleman. Kalau nggak besok, nggak tahu. Soalnya ini aku masih ngedownload nih. Masih banyak foto-foto lainnya lagi. Kalian nanti cek di Instagram aku yang CacaZM, oke? Oke guys, jadi aku mau live lagi. Tapi ini aku lagi proses pengiriman buat diamond buat yang menang tadi. Dan sekarang aku bakal live streaming lagi 10 menit lagi ya. Kalian stay tune aja di channel YouTube aku, Chanirin Gaming. Dan aku bakal cari 3 pemenang untuk
nanti kita kan kayak yang main bareng tadi loh. Caya jadi spektator, jadi Caya bakal ngeliat siapa yang boya. Dan yang boya dia mendapatkan 1000 diamond. Terus yang nomor 2 dia bakal dapet 700 diamond. Yang juara 3 dia bakal dapet 500 diamond. Oke? Jadi kalian stay tune aja, bentar lagi aku live. Oke guys, jadi aku mau live lagi. Tapi ini aku lagi proses pengiriman buat diamond buat yang menang tadi. Dan sekarang aku bakal live streaming lagi 10 menit lagi ya. Kalian stay tune aja di channel YouTube aku, Caya Nirin Gaming. Dan aku bakal cari 3 pemenang untuk nanti kita kan kayak yang main bareng tadi loh. Caya jadi spektator, jadi Caya bakal ngeliat siapa yang boya. Dan yang boya dia mendapatkan 1000 diamond. Terus yang nomor 2 dia bakal dapet 700 diamond. Yang juara 3 dia bakal dapet 500 diamond. Oke? Jadi kalian stay tune aja, bentar lagi aku live. Kita lagi ngerumpi di kamar cowok-cowok karena Cowok-cowoknya gak ada. ada di bawah. Oke guys, jadi tadi aku mau custom room, aku udah live kan. Nah tapi masa suaranya malah jadi gini? Kayak tikus kejepit. Gimana dong ini? Si Raka dia lagi pergi lagi Indomaret, bukan ke Indomaret sih, lagi keluar cari rokok tadi katanya, nemenin Bang Malik. Ini gimana nih, aku nggak bisa live lagi, aku soalnya kurang paham ini. Aduh, kalau agak malam ada yang mau nggak ya, atau besok malam aja, besok habis maghrib gitu, apa gimana? Sumpah ini malah gini aduh. Suwe, gue malah kejebak hujan. Harusnya gue di sana, bokap nyokap gue di sana, woi. Hujan berhenti dong. Ya udahlah, karena gue gabut, gue mending muter-muter sini aja nih sampai nungguin hujan. Ini apa nih? Apong. Gabut banget sih gue, anjir. Terus ngebilangin dibuat, padahal buat kebaikan dia sendiri ya, maksudnya kayak gimana ya, enaknya kalau udah enaknya dia sendiri gitu yang nikmatin, dia sendiri yang ngerasain. Kenapa di situ kamu punya pikiran kayak gitu, kayak punya kayak Alhamdulillah aja gitu, alhamdulillah pas bener-bener kayak susah kerja nih waktu pas pertama corona itu kan banyak orang yang dikeluarin dari kerjaan kayak gitu. Terus di situ aku kayak bener-bener sehari tuh kaget banget, sehari bisa 100.000 aja itu udah kaget. Terus aku mikir kayak gini, kalau misalkan aku sehari 100.000 aja, terus kayak cuma 1 video aja udah, aku mikirnya berarti kalau sebulan bisa 3 juta, aku mikirnya gitu. Sama dong kalau misalkan aku udah gitu guys. Jadi kayak, terus kalau kalian buat pikirannya dia lebih cuma panas doang, ya itu salah gitu pikirnya. Kalau pikiran kayak gitu, karena mereka tuh gak tahu perjuangan kita dari awal kayak gimana, gak tahu prosesnya. Bakso buatan P guys, jadi aku tuh udah bisa bikin bakso telur. Ini isinya telur puyuh. Inyek. Thank you. Sila mau koma 5.000 satu. Murahnya? 5.000. Tulangnya buatan mama. Sebentar. Ke rumah lah. Yang mau ke rumah sekarang ya. Ini udah banyak yang booking nih.